deila þessum upplýsingum með ykkur hér í kvöld og það eina sem ég geri að snúa við nokkrum steinum. Og í áframhaldinu þegar þið farið héðan, þá það sem þið komið að gera við þessar upplýsingar sem þið fáið hér í kvöld upp til ykkur komið. Að lokum vill ég segja að það sem ég sagði hér á undan að þessi bók Kóraninn hefur verið varðveitt óbreytt í 1400 ár. Og ef ykkur finnst að það sem ég segi satt myndu þið þá ekki vera sammála því að þessi bók sé einstök í bókmenntasögunni þar sem hún hefur verið varðveitt óbreytt í 1400 ár. Myndir þið ekki vera það heiðarlegur að viðurkenna þetta? Sannarlega myndu gera það ef þú heiðarlegur maður eða kona eftir að þú hefur séð sönnunargögnin sem styðja mál mitt. Sannarlega myndu gera 30. Það eins og margir aðrir einstaklingar sem ekki eru múslímar hafa komið fram til sömu niðurstöðu. Benjamin Franklin, Thomas Jefferson, Napoleon Bonaparte, Winston Churchill og fullt af öðru fólki, ég gæti haldið áfram lengi. Hafa komið til sömu niðurstöðu og hafa tekið íslam opinberlega eða óopinberlega. Þeir komist að þeirri niðurstöðu að engin bók eins vel varðveitt og Kóraninn og engin önnur bók kallar fólk til visku, þekkingar og vegleiðslu af sömu visku og Kóraninn. Ef við höldum áfram að næsta punkti, sem spurningin áreiðanleika Kóransins. Í Kóraninum skrifaðu meðal annars þekkingu hæðstu eiginleika Allah svo sem nafn hans, einkenni, tengsl Allah við sköpun sína og hvernig mannfólkið á að uppfylla skyldu sínar gagnvart Allah, boðorð spámannanna og sendiboðanna, líf þeirra, boðskapur þeirra og verkefnið sem þeim var falið í hendur og sem boðskapur sem sameinast trúna á síðasta, altækan og algildan spámannin Múhameð, sem innsigli spámannanna og sendiboðanna sem komu á undan tíð hans. Þetta minnir manneskjuna hversu stutt andartak lífið og hversu mikilvægt að nota þann tíma sem við höfum við í að uppfylla skyldu okkar gegn 31. Skapara okkar með lofvorð að í næsta lífi verður lífið eilíft og án þjáningar og sársauka. Eftir að við yfirgefum þennan sal í kvöld, þá munum við fara einhvert annað ekki satt. Og þegar við yfirgefum þetta líf, þá munum við fara einhvert, hvort sem þú viðurkennir það nú eða ekki. Og þú berð ábyrgð á því sem þú gerir vegna þess að nú ertu búin að heyra sannleikan, og þú berð ábyrgð á því sem þú gerir jafnvel ef þú hafnar þessum sannleika. Því að meiningin með þessu lífi ekki bara að sitja hér og halda áfram eftir þennan fyrirlestur eins og ekkert hafi á sig skorið, heldur mun þessi fyrirlestur hafa einhver áhrif á ykkur og þær ákvarðanir sem þið taki núna í áframhaldinu. Hver orsök hefur verkan, og ef þið komin af orsök og að ákveðnum tilgangi, þá hlýtur að vera til verkan. Því öll orsök mun hafa einhvert form af verkan. Þú ferð ekki í skólan til að bíða þar, þú ferð ekki í vinina án þess að fá þín laun, þú byggir ekki hús án þess að einn dag flytji ekki einhver inn í það, þú kaupir þér ekki jakkaföt án þess að klæða þig í þau, þú þroskast ekki sem barn til þess að verða ekki fullorðin, þú vinnur ekki án þess að búast við því að þú munt í lok mánaðarins fá borgun fyrir, þú lifir ekki án þess að 32. Búast við því að einn daginn muntu deyja, þú getur dáið án þess að búast við því að enda í gröfinni að lokum. Vegna þess að þessi vitneskja innan með okkur orsök og verkan sannar fyrir okkur sjálfum að skaparinn þinn Allah hefur ekki skapað þig að ástæðulausu og að þið hafið ekki unnið, leitað ykkur menntunar, valið ykkur maka eða komið hingað að ástæðulausu. Svo að hvernig getið þið lýst Allah sem einhvað sem óæðra ykkur sjálfum? Í Kóraninum skrifað mikið dýrðir og mikilfengleika náttúrunar, svo sem sköpun hafsins, ánum, trjána, planetana, skordýrana og villtra dýra. Sköpun fjallana, dalana. Skrifað stöðu og útvíkun alheimsins, stjörnukerfin, fiskana, lífið í hafinu, líffræði, samfélagið og sögu þess. Nákvæm lýsing á mismun paradís og helvítis, nákvæm lýsing á þróun fósturvísa, tekið fyrir verkefni allra spámanna sem hafa verið sendir niður og meiningu lífsins á jörðinni. Hvernig gat einn maður sem var fæddur í miðri stærstu eyðimörk jarðarinnar, sem hvorki kunni að lesa né skrifa, sem var fjárhirðir, hvernig gat hann mögulega hafa ímyndunaraflið eða geta komist að hlutum sem ekki voru í hans nánasta umhverfi og hann hafði aldrei á lífi sínu komist í tæri við? Það 33. Sem hins vegar einstakt við Kóraninn að Kóraninn staðfestir sannleiksgildi helgra skrifta sem á undan honum komu þó að mörg þeirra séu ekki til í dag í sinni upprunalegu mynd, þannig að ef þú ert hræddur eða hrædd að þú munir skipta trú, þá getum við sagt sem svo að þú ert ekki að skipta trú ef þú viðurkennir þessa. Ef þú þyngist nokkur kíló og verður of stór til að uppáhalds, jakkafötin þín passa ekki lengur á þig, þá hendir þú þeim ekki í ruslið það. Nei, vonandi ferðu til klæðskera og lætur hann sníða fötin aftur og bæta við smá efni og breytingum svo að þú getur aftur komist í uppáhalds jakkafötin þín. Þú biður klæðskeran í öðrum orðum að stækka fötin fyrir þig. Og það á líka við að ef þú léttist og passar ekki lengur í sömu föt, þá lætur klæðskeran minnka þau fyrir þig,
því að þú ómögulega vilt ekki henda uppáhalds jakkafötunum þínum beint í ruslið. Og svo á það líka við trú þína, ást þína til spámannsins Jesús, samband þitt við Guð, illbeiðsla þín, heiðarleiki þinn, áreiðanleiki þinn og sönn trú þín á allmáttugan Guð. Þessari trú breytir þú ekki né hendir burt beint í ruslið. Heldur mikilvægt að þú haldir fast í þessa trú, en gerir ákveðnar breytingar ef sannleikurinn skýr fyrir þér. Síðan þarft þú bara að vera heiðarlegur við sjálfan þig og viðurkenna fyrir sjálfum þér að 34. Þú hafið þyngst nokkur kíló og verðir að gera nokkra breytingar. Íslam einföld trú, bræður mínir og systur, beri vitni að það sé ekkert sem þess vert að vera tilliðið en alla. Ef ég myndi biðja ykkur að viðurkenna að faðir ykkar sé í raun og veru faðir ykkar, þá myndu þið eflaust svara að sjálfsögðu faðir minn faðir minn, kona mín konan mín, sonur minn sonur minn og ég ég sjálfur. Hvernig það þá svo ill tilkomið að þú neitar að alla hinn almáttugi sé einn og að hann herra og skaparinn þinn? Af hverju? Ertu of hrokafullur? Telur þú þig vera yfir sannleikan hafin? Einhver leyndarmál sem við vitum ekki sem þú vilt deila með okkur hér í kvöld? Eða ertu bara of örvinglaður? Þessa spurningu verður þú að spyrja þig sjálfur. Ef þú vissir að þú gætir kannski dáið í kvöld og fram fyrir þér paradís og bak við þig helvítið, og þú hafðir tækifærið að setja tækifæri til að lagfæra þau vandamál sem hafa komið upp á milli þín og alla og hefðir tækifærið til að fá allar syndir þínar fyrirgefnar og gerðar af góðum gjörðum. Ef þú myndir gera þetta áður en þú myndir deyja í kvöld, og ef að þú myndir 35. Vita að þú gætir dáið í kvöld, þá myndir þú ekki vefjast að vitna að það sé aðeins einn skapari sem standi þér til boða. Og þú myndir ekki hika við að vitna að Múhameð sé sendiboði hans og fulltrúi allra þeirra spámanna sem á undan honum komu. Þú myndir ekki hika við að bera vitni að þú sért einn af þeim sem vill verða skráður niður í bók alla og sem meðal þeirra sem vilja vera undirgefnir vilja alla. Þú myndir ekki hika við gera þetta ef þú bara vissir hvað bíður þín ef þú myndir ekki samþykja þetta. Þar sem þú óttaslegin yfir að þú heldur að þú munt lifa að eilífu og þess vegna viltu hafa gaman af lífinu eins lengi og þú getur. Þú vilt drekka aðeins meira viskisjúsa, daðra meira, dansa meira, syngja meira, þú vilt fara út á lífi meira og að sjálfsögðu þú ekki reiðubúin undir það stóra átak að fara að biðja til Guðs daglega. Þetta byggir þú allt á þeirri óvissu að þú heldur að þú muni lifa að eilífu, en hversu lengi vari þessi eilíf? Hversu lengi hægt að blekkja og ljúga sjálfum sér? Ég sé hér marga sem hafa orðið eins og ég sköllóttir. Hvað var það langt síðan að þessi menn höfðu mikið og þykkt hár á höfði sér? Nokkur af ykkur hafa byrjað að verða gráhærð, hvað það langt síðan að þið höfðu ekki grátt hár á höfði ykkar? Þú hefur kannski sársauka í öxlunum og hnjánum og öðrum 36 stöðum jafnvel gigt, hvað það langt síðan að þú varst ungur krakki sem hljóp lék sér og hreyfði sig án þess að finna til nokkur sársauka? Hvað langt síðan þetta var? Það var í gær. Að sjálfsögðu. Svo að ef þið myndu kannski deyja í morgun, hversu lengi myndu þið vilja bíða eftir að viðurkenna þetta fyrir sjálfum ykkur? Íslam að vitna það að það finnst enginn sem hefur rétt að vera illbiðinn fyrir utan alla einn og einsamall án þess að tilbiðja nokkuð við hlið hans. Íslam að sýna undirgefnin gangvart alla og fylgja því hlutverki sem hann skapaði þig til að fullgera. Íslam að viðurkenna að það séu til englar sem voru sendir niður til jarðar til að miðla boðskap til spámannana sem þeir komu síðan áfram til mannfólksins. Hluti af þessum englum stjórnaði vindunum, fjölunum og höfunum og engill dauðans tekur sál þeirra sem alla hefur skrifað að sé komin á lokastig lífsíns. Að maður viðurkennir að allir spámenn og boðberar voru réttlátu menn sem alla sendi og að viðurkenna að allir spámenn og boðberar hins eina og sama Guðs hafi verið réttlátu menn. Að viðurkenna að dómstagur muni upprenna og að mannfólki verði þá reist frá dauðum og dæmt fyrir gjörðir sínar. Að viðurkenna að við munum vera reist upp frá dauðum. 37. Skyldur hvers múslíma einfaldar og samanstanda þessa skyldur af 5 hlutum. Íslam eins og stórt hús og hvert hús verður að byggja með máttastólpum og sterkum grunni. Húsið verður að vera byggt eftir ákveðnum reglum og máttastólparnir halda þessum reglum uppi. Þessar reglur í Íslam eftirfarandi. Að viðhalda algjöri engistrú og að taka sér engan annan félaga til að tilbiðja við hlið alla, að dýrka engan við hlið alla, að segja ekki neitt alla sem þú hefur ekki rétt á að segja ekki að hann hefur föður, son, dóttur, móður, föðurbróðir, frænku eða annað svipað. Og að bera vitni að Múhameð síðasti sendiboði hans. Að gera bænina. Að gefa almús. Að fasta á meðan Ramadan mánuði stendur. Að fara í pílagrímaferðina til Mekka og Medína.
Og kannski kemur upp þessi spurning, er þetta ekki erfitt? Og svarið er nei, vinir mínir, þetta er alls ekki erfitt. Ekki fyrir þann sem opnar skilningsvit sín og hjarta sitt og tekur á móti sannleikanum með opnum örmum. 38. Þessi fyrirlestur var haldinn í Sádi-Arabíu árið 1994 fyrir áhorfendur sem ekki voru múslímar eftir að fyrirlestrinum var lokið og þetta sama kvöld tók 43 af þessu sömu áhorfendum íslam sem trú sína. Til að fá meiri upplýsingar Íslam, getið þið heimsótt heimasíðuna hp.wo-islam.is.